Tiếp tục đi dự lễ bỏ mả tại làng Anh, xã Ia Bang nha mọi người. Hiện tại đang là 3 giờ. Trời.